Igo bono nario tochagete conclusion, ogosummarize ekero tokore egento eke. Eh, ase amang'ana ye omonto koba behind this, Yes. eh, ng'ise koirwa the court of law, Yes. inche koborigwa amaborio ng'a nomanyete monto ore behind? Aha. So tinkonyara go accuse monto, maybe igo ndakagere buna abande baito bakageire naende bakwanire, Yes. so tinkonyara goteba ng'a nyagete nyagete gose oyo gose deno nare behind this, Mhm. ah, ase amang'ana aya mention because tindanyora oboene. But rende koreng'ana nebikorwa and the, from the behaviors of some few individuals, it is a proof, it is a proof naende yaigwekanire as some people are alleging sa- that some of the conversations and the comments some of the people bakomake and what they are saying they are behind this neka bare behind this is one of the way yoko oenyeroka eye force yokoaka riziki amatobe yokoiyeria riziki in all means of which rende onye kere bo I don't know what to achieve I don't know why because inche ntwana komochana na na nonde tomochane ng'a twagosanire ntobwate ogoetana na Dennis ntobwate ogoetana na oyo nabo okonyora inche onye Dennis nkogamba tore twakwanani lakini onye Dennis kanyangete kero kende kabwate okogania okobe from enkoro yaye tindi timanyeti so I never had any difference with the monto onde bwensi nabo togokwomera na omonto twakwanani naende amasikani agenda that way so eh, what I can see from the look of things chisegi nchiroo chinyinge sana naende I've come to realize that ase oboteri obo eh, ntwanchaine and for that reason that is why some people have also felt the same and that is why they can say what they are saying Tienda ratigira iga. Aya mpendwa, uh, inazidi kutiririka na umeweza kuona yale ambayo yanaendelea. Ah, Bernard Riziki, wewe ni mwimbaji, zaidi ya yote wewe ni mfanyikazi shambani mwa Mungu, ya kwamba karibia kila siku nyimbo zako zinatumika sana kufariji watu, zinatumika kwenye huduma za ibada, na zaidi mno hata wewe mwenyewe una ile sehemu ambayo unafanya katika kufanyia Mungu kazi na haya mambo ambayo yanakuja hapa kwenye mtandao uh, kwamba yamefika, ni kweli yamefika, watu wanayajua. Uh, as at now nikiweza kukuuliza, has it affected you in any way either positively ama negatively as we speak? yes this thing has really uh, affected me uh, it has affected my mental uh, well-being uh, it has affected me in a more negative way this thing uh, if we had uh, onye tari nyasaye tobwate ore omonene ore omonene ogotobeka amang'ana aya are kobera ng'a gose abe abere omonto omonto onde omonto onde mong'ao ora weaker vessel this thing can kill someone eh, eh, depression can kill someone yeah depression can kill someone when you wake up every day you find that you are the topic online you are the topic in every social media platform in this case tari ase amang'ana maya tari gotera gwasokia okoigwa ogotrend ase amang'ana amabe naende tari amang'ana amabe bosa amang'ana amabe y'obokora y'abanto ababe babwate endamwamu, abanto ababe ba Saitani, abanto ababe abaibi, berure basokirie esegi, korwania abanto bande chisegi na go bring other people down. So that thing it's really heartbreaking and this thing uh, it's a bad thing. I've seen even people trolling the church, the SDA church. Yeah. I want to say this categorically that SDA church is a church This is a church eye nekanisa y'omoroberio. The SDA church is a church of order. Truth be told. Ekanisa ya SDA nekanisa ebwate omoroberio, na ekero oyomo bwo achire borego, the church has a way ekorwa epunishment ase omonto otokire namamocho. Onye omonto omocha ase ekanisa eye, egento nkere tware koroka censorship, you can be censored by the board. The pastor can censor you. Ekanisa eye nekanisa ebwate chisystem chiaye chire chinkong'u, foundations chiaye like any other church. So uh, eh, I, I can categorically say that uh, it has the, bari togotema koreta the church in ekanisa eye neri abaibi bachire ekanisa, chikirimino chiachire ekanisa. Abanto ababe bachire ekanisa, bachire oo tari ng'a gobacha, igo yaba buna nyagitari bacha bache kobarwa. Abande mbare babwate chicondition buna echiana osteomyelitis batagete kobarwa buna inche narabarirwe, babarwe. Abande mbare bachire babwate chicomplication ao ao chirabaite nonye mambia, bachire bakonywe. Lakini naende abande mbare abakong'u batakonyeke bwango mono because bono as things are, yah ekanisa eye rende onye kwabuturwe oo na omotienyi oyomo, onye omorebi okoranderigwa otoreke, why riziki inche menyete aa ntaigokonya ki etaigonkonya, nchiri eterankonye in any way. If am singing, gotera okwo ngotera nkorankonya what am I doing here? So we should not allege the church in any way. In fact we should, ekanisa etobwenerete koirusia in this business completely. These are individuals that we should deal with it with. Onye riziki deal nere koreng'ana with the fact that you have. Onye nomonyaroka oyo omoyo, omonto oyo omobe, deal nere koreng'ana na ebi gose na koreng'ana the facts you have. Lakini tari ng'a ase eng'encho eyabirietetie ekanisa ebe e- abutete, ebachete atimogete oo, apimete ng'a arabe ng'a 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 ngadiri ki aranyore korwa ekanisa eye, onyorire agadiri ochire gochia moino, ng'a bono you just bring the church in, we should not. Yes. And maybe on that particular point that you're bringing it as a church, you're a church of the a member of the Seventh Day Adventist Church, and many others who could be wanting to safeguard the name of the Seventh Day Adventist Church that has been really been told for the past few uh, days. I know the Bible says in Isaiah 52 verse 11 that be ye clean those who bear the vessels of the Lord. And you in particular, as Bernard Riziki, you bear the vessels of the Lord in many ways and even in singing uh, the songs. Could it be an appearance of the evil and many other things? I know there are temptations, but you as an individual, Bernard Riziki, do you see a way or in any place that you as an individual you've been tempted to make uh, this uh, online appearance whereby you as Bernard you are behind the tolling of the SDA name church in brief are you clean in this whole scenario Yes, I'm clean. In this case, I'm victimized. I'm just the victim of the circumstance. Bono, do you want to tell me we have reached a point whereby I'm a Christian, I'm a gospel artist? You'll just come and uh, take my property forcefully just because I'm a Christian. Ningotereria ogotera. I'll follow a procedure to get my property back. And the procedure, as the Bible tells us, igegototebi follow the right procedure. Get your property in a good way. Onye kwaibeirwe, there are ways yogofollow. One of the ways nafolete chire legal, nokogenda ase richiko na koripoti aroro. Tinchicheti metandao inche korama monto, despite ng'a nabo nare kogechigwa nkore bo, but I didn't do that. I controlled myself, I controlled my hunger. So I'm just the victim of the circumstance. Asante sana. I think uh, tobere togokwana abanchwa bari batoreirete korwa ase channel chiaitu chia Get the Point and uh, Omogusi TV. We had uh, Gatembe here. Uh, tunashukuru sana. Narora chicomment iga iga echinde chire positive echinde chire negative but tunashukuru uh, kwa sababu uh, muko tu pale kuchangia either in the positive way on the negative way tunakubali. Uh, Riziki, uh, nataka nishukuru kwanza kabisa kwa kukubali kuja hapa kujielezea hapa hewani ili watu wapate kuelewa na kujua ukweli kwamba ni nini ambacho kiliweza kutendeka. I think uh, walio na masikio wamesikia na si wote wanakubali kwa sababu notuma okoleki wesibia maji chumbio ande Mombasa, si wote wanakubali. Kuna wale wanakuwa position na kuna wale ambao wanakuwa in the, on uh, the positive side. So uh, totaka tukure na I can see abantu babata maswali amange gaiga there is other people they are mentioning that uh, we should talk about them but because of time hatutaweza kuongelelea hiyo kwa sasa. Uh, you're requesting for part 2 tutakuja kwa part 2 ikiwezekana, if possible tutakuja kwa part 2 ili tupate kuyaongelelea lero tocha ku address amang'ana aria uh, atoto na aratoretaga iga mang'ana ande ikiwezekana tutaweza kuyaongelelea baadaye as time goes by no tore iga iga nande tore iga iga koreng'ana ne demand ya bange na koranche kwanire gento ekio erinde tonyare konyora oboene ama ama gospel artist we do sing Uh, ngokora tore gasi nyingi na Riziki. I remember the first time wakati ambapo tuweza kufanya interview na Riziki, nashukuru kwamba people responded positively na mkaweza kumshika mkono, maana baba amefika, tunashukuru. Uh, Riziki asari yakwanirwe because you're Christian, asari yakwanirwe ninki kero kinde oranyare gokwana ase enchera ya bene erinde abanto barore stand yao nereri ase bono iga and maybe uh, ekesi nkere Nkere ase amakono amaboko ya serikali as we talk right now. Timanyeti gose amang'ana aya a TikTok, amang'ana ya ogosaria erieta anyarire gotamba with that case in any way ama mtaweza kuendelea na kesi. So I don't know whether gose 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 kuna kuna vile mambo ya matusi na mambo mengine yameweza kuintervene with the case. Sijui kama mtaweza kuendelea ama itakuwaje. Over the animation very very soon. Bono ase amang'ana buna aya ekero abeire, Yes. eh, onye ninche nakorera omonto bo, Yes. omonto iga are gonsuu Aha. ase egento gekorokwa defamation Yes. and character assassination. Yes. Igo bono egento kere aiga, tintagete ko mention anything iga iga, Aha. because amang'ana aya bono ase are, eh, let the law take its own course. Yeah. Richiko ase amang'ana are police, ase amang'ana are ase abanyene richiko, ase amang'ana akogenda court, let the law take its own course, naende by the end of the day, kera omonto anyore justice, na justice etake its own course. Eh, to my fans, iga ngokorera, I want to appreciate you good people, abanto aba bonsi bastandirie amo nainche online, na baria bonsi kero kende bare go judge because mbara mbabwate the detail of the story. Nabo ntagete kobaakera mbuya mono because korwa amang'ana aya aba, uh, I've received many calls y'abanto gotema komanya my whereabouts, whether I'm okay, whether I'm depressed, batemire kong encourage, people have prayed for me. Eh, and soon amasabo aya akorirwe, amariga aya abanto baririre iga iga. I have a team of people who have been praying for me. I have a team of prayer band people who have been praying all along korwa narwarete. Inche buna mokondora iga, I'm just a product of prayer. Buna mokondora iga, I'm just a product of grace, eneema ya Nyasaye. Nomanyete ng'a kana ngako nakwete kare. So on earth, I don't have another business to do. I don't have another business to do. Amatuko emerongo ebere naetwe emenyoka. I don't have time gokora amang'ana aya y'obosaria agokwanwa online. I don't have time yogokora obonyaka obo bogokwanwa. I don't have time yokoengage myself ase amang'ana aya toroche agotara ase emitandao. The only time and chance I have, I only have a chance to serve the living God who has brought me from a deathbed. I only have a chance yogokorera Nyasaye emeremo oria ondusetie ase egetanda ki'amakweri, nare gokwa, agankonya. I've been gone through emerero, through turmoil, through persecution, but Nyasaye onkonyire nabeire aa. So that is the Lord I'll keep on serving. Na ekero nkomokorera, this is the time nanyorire chinguru mono komokorera, gekogera persecution ase abanto ba Nyasaye is sure. My fans, my friends, to my family, I don't, I don't have more time here on earth. I have a condition. Yeah. Nimbwate condition of which I don't know, I don't know, timanyeti. Yaani riziki timbwati chingaki chiokona gokora ebinto ebi. Gekogera timanyeti the condition I have when I will leave this earth. Timanyeti econdition nimbwate ndi ndarwa. So tintageti ndwa mbekeire egobi y'obonyaka. Tintageti ndwa mbekeire egobi y'oboibi. Tintageti tintageti ndwa mbekeire egobi y'obokora, y'okoba kirori bw'oborimo, koriera abanto obokora. Tintageti ndwa nsareretie abanto amarieta. Tintageti ndwa ntige abanto bande bakorera bare heartbroken why inki riziki yakwera buna omonto omoriri. I want to live here ndige ntige egento gekorokwa clean legacy because my days as I've said I don't know narenge arabe I have a condition I have a deadly condition that I'm managing erori yane ime each day inche igo nkonywa amariogo mbwate amariogo nkonywa just to keep me going I don't know ng'ai engine erarimere I don't know ng'ai when the engine will switch off I'm under medication I'm taking each day the 40,000 ningwete chikona gotrend zika echi ne chibesa chikongorera amariogo emetienyi etano nkona konywa I don't have time I come from a family ele vulnerable efamily en- efamily yarenge obotaka where the real definition y'obotaka ero maybe God has given me a chance yokoba when I'm leaving I leave them in a better place when I'm leaving I leave my family in a better place when they are comfortable. bare buya, baramanye ng'a Nyasae natumegete omwana oito ore korokwa Riziki tokaba where we are. So I don't have time to indulge myself ase ebinto ebi bigokwanwa ase emitandao. I want to appreciate you, I want to thank you because mmenishikilia sana. Prayed for me. Mnavyoona tu anazidi kutiririka na mawazo mengi. Ni jambo gumu ambalo kwa wengi limetugusa sana na kiini ya haya yote, Mungu anasema kwamba kuna sababu haya yote ambayo anakuja, na kwenu ambao mnazidi kumwombea kaka yetu Riziki, tuomba kwamba mzidi kumwombea, na tunapofika kilele cha mazungumzo haya siku hii ya leo, ambapo ameweza kufika, wale ambao wameweza kusafiri nasi tangia tulipofika mbashara hii mwanzo hadi hivi sasa, jinsi anavyoeleza ni kweli kwamba yale ambayo tumekuwa tukiona mtandao ni kinaya sana, ama ni kinyume na yale ambayo ameweza kusema yeye mwenyewe. Sisi kama binadamu hatuna nafasi ama ruhusa yoyote ya kufanya hukumu, na mimi pamoja na ndugu yetu Dennis tumefika leo si kukondem, lakini kuweza kumpa fursa naye akaweze kujieleza, tukaweze kufuatilia yale yote ambayo yamekuwa yakitendeka. Ni vigumu sana mtumishi wa Mungu kama huyu anapojipata kwa magumu haya. Kumbuka kwamba jina la uimbaji huu amefanya kwa muda mrefu sana, na magumu kama haya yanapokuja kumweka chini, lakini tunazidi kuomba kwamba aweze kumbariki Mungu, ampe nguvu, ampe hekima ya kuweza kuhandle haya mambo pale kotini, na kilele kitakapofika na ukweli kaweze kujulikana. Ndugu Dennis. Yeah, asante sana watazamaji ambao mmeweza kutufuatilia toka mwanzo mpaka sasa hivi. Mungu awabariki sana, na naweza sema kwamba kwa sasa hivi jinsi ambavyo tulikuwa tumeongea na Riziki, ameweza kupata, anajielezea mambo mengine ambayo hajajua kwamba yameanzia wapi ama yametokea wapi, but leo ndo tumefanya interview na amesema ni interview ya mwisho ya kuweza kujibujibu maswali pale TikTok anapoulizwa ama kwingine. This is the end. Na kwa sasa hivi jinsi ambavyo mlisikia sasa kwamba waja sheria ichukue mkondo wake. Interview ya leo, wakati ambapo I got some calls that we should do interview na Riziki, nikaweza kuongea naye, akasema tutaifanya at the right time. Na leo akanipigia simu akaniambia leo ako tayari kuzungumza, sababu wanasema kwamba ongea ifanya nini, ongea ikutoke. Ikutoke. So ameongea leo, nadhani kwamba umepata ukweli wa maneno jinsi ambavyo yalivyo, na sidhani kama tutaweza kuwa na nafasi nyingine, kwa sababu naona kwamba tafuta fulani, tafuta fulani, no, hatutakuwa na time nyingine. Tulikuwa tunataka tusikie kutoka kwa Riziki mwenyewe, na ameweza kujielezea kwa njia ambayo ni mwafaka na mmeweza kumwelewa. Tumefika tamati, na nataka nishukuru wale ambao mmeweza kutufuatilia kwa channel zetu zote. Mungu awabariki, Mungu awainue. Na kabla maybe tumalize Yes. kabisa, Aha. ni kwako mimi na wewe tu. Yes. Kwa wale ambao wanazidi kufuatilia, Yes. na wewe ukiwepo mwenyewe, Yeah. ni picha gani inakuja kwako Mhm. kama mtu ambaye unamweka mtu kwa majaribio kama haya? Yes. Na pengine hii itakuwa ni fursa Mhm. ya kuweza kuwauliza tu wao wenyewe Mhm. wakaweze kujiangalia. Yes. Kabla ukaanze kufanya mambo, Mhm, mhm. ukumbuka kwamba ni impact gani yataleta kwa mtu Yes. na kwako kibinafsi. Aha. Manake leo ni siku ya kuingia Sabato. Aha. Na juma hili zima kaka yetu hajaweza kuwa na ile Yes. amani ya Aha. kuweza kuenda kufariji watu, Yes. pengine kuenda studio kuimba wimbo mwingine, Mhm. lakini anajipata kwa mambo ambayo ni magumu sana. Yes. Na kwako tu sasa ni swali unijibu. What can you tell? Watu hubuni mambo. Yeah. Na watu hutengeza mambo. Mm. Kuna baadhi yanakuwa kweli, kuna baadhi yanakuwa kwamba ya kusingizia. Mm. Lakini mimi jinsi ambavyo nimeishi kwa siku chache zile ambazo nimeweza kuishi, Mm. nimeona watu wakitengeza mambo, Mm. wakizani kwamba wao si binadamu. Mm. Watu wameongea membi, mengi, tumeongelelewa mengi, watu wametuleta hewani, watu wamezungumza mambo mengi, lakini jinsi ambavyo tunaishi katika dunia hii na tunakanyaga udongo na mvua ni moja, I can testify kwamba wengi ile barabara wameweza kuipitia. I sang the song ambayo inasema kwamba mwanadamu ukikaa naye ama ukiketi naye unafikiria kwamba ni rafiki yako, kumbe si rafiki. Niliimba huu wimbo kwa sababu ya mambo yale ambayo tumeweza kupitia hapa nyuma. Mimi mwenyewe ni victim si kwamba niliziki tu, watu wameongea mengi, lakini nimeweza kuangalia na nimeweza kuwitness kwamba moja kwa moja jinsi ambavyo Mungu anaishi anawashughulikia. So unapofanya jambo usizani kwamba wewe you're on a safer side, as long as wewe ni binadamu. Jinsi ambavyo unafanya watu wengine wanalia, watu wengine wanatezeka, walali usingizi, jua kwamba chako pia kiko motoni. Na jinsi ambavyo walisema kwamba ni siku ngapi za mwezi? Ni 40. 40. Sasa zilitoka pale zikakuja siku 10. So unapokuwa kwamba wewe ni mstari wa mbele kwa kuhakikisha kwamba umeweza kusherekea kuanguka kwa mwenzio, jipange pia, kwa sababu pia wewe ni binadamu. Usije ukazani kwamba wewe uko na safer side. Huenda baadhi ya mambo yakakuwa ukweli, lakini katika ukweli kule kuna vile ambavyo tunaweza tukashughulikia mambo haya kiundugu. Si kwamba wewe ndio ambao unachochea, wewe ndiwe wa kwanza kuweza kusambaza kwamba nani ameanguka ama amepatwa na hili. So